Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбитигэр! Биһиги биэриибит аайы этэбит бу сокуоннары билии, бэйэ быраабын көмүскэнии, туруорсуу, билиҥҥи олох ирдэбилэ эрэ буолбакка, олох хаамыытын модьуйуута буолла диэххэ сөп. Биһиги хас хардыыбыт аайы отто бу эбээһинэс даҕаны, быраап даҕаны үөскүүр, онно ночооттоох, хотторуулаах хаалбат туһугар биһиги сокуон, суут-сокуон эйгэтигэр син тугу эрэ ыйдаҥардар буолуохтаахпыт. Ол иһин биһиги бэнидиэнньик аайы эйгэ биэрии таһаарытыгар суут-сокуон, үп-харчы тиэмэлэригэр кэпсэтэбит. Бүгүн биһиги дьэ туох туһунан билиэхпитий? Өрөспүүбүлүкэҕэ медико-социальнай экспертиза үлэтин туһунан инбэлиит статуһун хайдах киһи ылыан сөбүй, медико-социальнай экспертизаҕа ким ыытарый, ол туһунан билиэхпит. Хомолтолоох статистика тиһигин быспакка кэлэ турар Саха сирин олохтоохторо куйаар ситимигэр баар түөкүттэргэ киирэн биэрэн, албыҥҥа киирэн биэрэн баһаам элбэх хаччыны ыыта олороллор. Уонна сайыҥҥы сынньалаҥҥа ханна эрэ бараары сылдьар буоллаххытына, айан төлөбүрүн туһунан биһиги биэриибит түмүктүүр түһүмэҕэр истээрин, уоннаттан ыйытыылаах буоллаххытына ыытаарын, бу эппит тиэмэлэрбэр барытыгар нүөмэрбит уларыйбат социальнай ситимҥэ 8 914 279 22 62. Саха Республикатыгар Российскай Федерация социальнай пуондата этэринэн 2024 сыл түмүгүнэн инбэлиит киһи ахсаана былырыыҥҥытыгар тэҥнээтэххэ 1371 киһинэн элбээбит. Ол аата 2 ыалый 4 бырыһыанынан. Ол эрээри инбэлииккэ тахсыы улахан дьоҥҥо уонна оҕолорго 2024 сылга 0 ыалый 2 бырыһыанынан кыччаабыт. Кылаабынай бүрүө биһиги республикабытыгар сүүрбэ салаалаах үс экспертнай састааптаах бюролар Бүлүүгэ, Нерюнгрига, Мирнэйгэ, Ньурбаҕа, Покровскайга уонна Дьокуускай куоракка үлэлииллэр. Бүгүн биһиги биэриибитигэр кэпсэтиэхпит инбэлииккэ тахсыы туһунан бу хайдах барыахха сөбүй, бу статуһу хайдах ылыахха сөбүй, төһө бириэмэни ыларый. Бастакы ыалдьыппытын көрсүөхэйин, биһиэхэ кэлэн олорор Андрей Владимиров, Саха Республикатын кылаабынай медико-социальнай экспертиза бюрота федеральнай хааһына управлениетын үһүс нүөмэрдээх булкаас хайысхалаах бүрүөтүн салайааччыта Андрей Вячеславович үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн, Ольга. Аһа, бу билиҥҥи туругунан дии медико-социальнай экспертиза сыала-соруга үлэтин ис хоһооно туохханый? Медико-социальнай экспертиза билигин сүрүннээн диэн хайысхата дьону инбэликкэ таһаарааһын. Ол иһигэр буолар арааһынай сыаллар бааллар. Бу медико-социальнай өҥөнү оҥорууга арааһынай сыаллар бааллар дии. Ол сыалларынан буолар ити бастатан туран инбэликкэ таһаарааһын, иккиһинэн бу үлэлии сылдьан эчэйиигэ бырыһыан туруорааһын, онтон атын ити индивидуальная программа реабилитация оҥорооһун да эбэтэр ким эрэ бу справка хомуйуута бу инбэлииккэ туох диэн буоларый тахсарыгар көмө инбэлииккэ тахсарыгар уонна бу уход оҥорооһуҥҥа онно документ хомуйсууларыгар онно эмиэ инник өҥөлөрдөөхпүт холобура дии Бу главное бюро республика гена билигин Курашов уулуссатын 65 дьиэтигэр баар основной базабыт. Ити этэн аһарбытын курдук Хүрбэ бюро бар республика үрдүнэн. Онтон 11-э бу Дьокуускайга үлэлиир. Хэттэтэ оройуоннарга бааллар. Основной ити үлэбит инник буолар. Вот эти экспертный составтар диэн ити ханна үлэлииллэрий? Экспертный составтар диэн ити бастакы бюролары хонтуруоллуур, кинилэр үлэлэрин көннөрөн биэрэр да, эбэтэр ити обжалованиеҕа кэлбит дьоннору көрүөхүн составтара буолаллар. Ити хас биирдии экспертный состав диэн бэйэтин анныгар бюролардаах. Ол бюролар үлэлэрин чинчийэр, үөрэтэр, уонна ити кинилэр обжалованиеларын көрөр сыаллаах оруктаах. Составтар диэн. Вот эти сүүрбэ салаа бар хин бу республика олохтоохторун хин барытын ота хабар буоллаҕа дии. Онтон хоту улуустарга, Арктика улуустарыгар онно олохтоохторго болҕомто хайда уурулларый? Тетини бастатан туран эттэххэ, ити хүрбэ бюроҕа билигин дьоннор направление оҥорторон кэлэллэр. Ол направление оҥорторон кэлиилэрэ билигин барыта электронный буолан турар. электронный направлениены поликлиникалартан ыланнар биһиэхэ направляющий гыналлар. Онно кэлбиттэрин бу уочарат суох буоллун диэн барыта хүрбэ бюронан тэҥҥэ тарҕатыллан турар буолар. Аны туран экспертизабыт очнай уонна заочнай форматтаах. Ол эрэн ол аата гражданин бу бэйэтэ балыыһатыгар кэлэн направление оҥорторугар хайдах форматтаах ааһыан баҕарарын бэйэтэ этэр. Очно баҕарабын диэтэҕинэ биһиэхэ очно кэлэр. Онтон заочно баҕарабын диэн сүбэлэҥин эттэҕинэ биһиги кинини докумуонунан үөрэтэн көрөбүт. Ол курдук ити арктическай районнар удаленно ыһытааччылар, холобура, направлениелара эмиэ биһиэхэ электронно кэлэр. Ол электронно кэлбити биһиги докумуонунан көрүөхпүтүн сөп. Ол таһынан ити оройуоннарга биһиэхэ графигынан командировкалар диэннэр бааллар. Ол график командировок барыта биһиги сайтпытыгар баар. Ол барыта эрдэттэн бу сыл иннинэ былааннанан главный быраастары кытта, оройуон быраастарын кытта утверждайся гынар. Онно ол курдук ити үрбэ бюробут бары ити артистическай районнар буоллун, ыраах ытааччылар буоллун да итилэри барыларын сылга хаста эмэ таһыдьаннар командировканан көрөллөр. Онно холобура олорооччу дьон олохтоохтор очно талбыт буоллахтарына ити командировкаҕа бириэмэтигэр кэлэн көрдөрүнүөхтэрин сөп бэйэлэрэ эбэтэр ити эппитим курдук заочно эмиэ аһыктарын сөп. Кэтэхтэн дии. Ирэй кэлэн эбэтэр кэтэхтэн кэлэннэр. Эбэтэр бэйэлэрэ талан ылаллар эбит Бэйэлэрэ талан ылаллар. Тэһин табыгастаах курдук эбит дии. Бу ити уларыйыбыт ити ковид бириэмэттээн хагаланан билиҥҥээҥҥэ диэри ити уларыйыы бара турар. Онон бу 2024 сыл түмүгүнэн ылан көрдөххө, 75% хамыйааччылар ити кэтэхтэн көрүүнү талаллар. Онтон 25% ити очно кэлэллэр. Ону таһынан бу бюро үлэтигэр дьон холобура кэтэхтэн көрүүнү талбыт буоллаҕына, бюро бэйэтэ туох эмэ атын эбии обследование наада диэтэҕинэ эбэтэр ити тус реабилитация тэриллэригэр наадыйар гражданин буоллаҕына, бюро бэйэтэ очно диэҥҥэ көһөрүөн сөп уонна эбэтэр киһини ыҥыран ылыан сөп биитэр гражданин хатаан кэлбэт кыахтаах буоллаҕына биһи бэйэтигэр надому бэйэтин дьиэтигэр баран эмиэ көрүөхпүтүн эмиэ сөп. Бэккэ тэриллибит үлэбит Аха. Онто ти усены бу медико-социальнай экспертизаҕа ким ыытар бырааптааҕый холобура бу ханнык тэрилтэлэр? Аха. Медико-социальнай экспертизаҕа билигин ыытар бырааптаах олорор балыһата эрэ, көрдөрүнэр балыһата. Холобура гражданин олорор миэстэтиттэн бу биир ыарыһах киһи буоллаҕа дии. Ол ыарыһах киһини наблюдайданнар, балыыһалара врачебная комиссия диэн оҥороллор балыыһаҕа. Уонна бу киһи инбэлииккэ хөп түбэһэр показаниелардаах диэтэҕинэ, врачебная комиссия направление оҥорон ыытар. Ол направлениета ити электронно биһиэхэ кэлэр, биһи бюробутугар, холобура, бюро быраастара ол направлениены чинчийэн көрөннөр, бу инбэлииккэ тахсар кыахтаах эбит, туһуох эбит диэн быһаараллар. Онтон чинчийии барыта туолбут буоллаҕына гражданины записьтыыллар. Оннуттан ол направлениетыгар кэтэхтэн көрүү буоллаҕына эбэтэр сирэй көрүүтүн эмиэ баһаран ылыннар. Сирэйинэн кэлии буоллаҕына бэйэтигэр телефоннаан дуу, суругунан дуу сибээскэ тахсаллар эбэтэр тус кабинетынан через госуслуганнан уонна бириэмэтин кэпсэтиннэрэн баран гражданины бэйэбитигэр ыҥырыахпытын сөп эбэтэр киниэхэ бэйэтигэр тиийиэхпитин сөп. Урут бу эрдэтээҥҥи сылларга гражданин бэйэтэ биһиэхэ кэлиэн сөп эбит буоллаҕына, бу 2024-25 сыллартан уже ли направлениены балыыһа эрэ толорор кыахтанна. Оччо киһи бэйэтэ тиийэн кэлбэттии. Киһи бэйэтэ Хайаан даҕаны бу поликлиникаттан билэ Хайаан даҕаны поликлиникаттан направлениелаах буолуохтаах, ол направлениета эмиэ врачебная комиссия оҥорбут буоллаҕына кэлиэхтээх. Онтон холобура араас түгэннэр баар буолуохтарын сөп. Балыыһалар бу гражданины ыыппат түгэннэригэр, бу показаниеҥ суох диир түгэннэрэ баар буолуон сөп. Оннуктарга гражданин урут биһиэхэ бэйэтэ кэлэр эбит буоллаҕына, билигин кини оннук кэлэрин оннугар бу бэрэбиэркэҕэ заявление суруйуон сөп. Бу балыыһалар миигин направление тоҕо инбэлииккэ ыыппаттарый диэн Росздравнадзордарга эбэтэр федеральнай надзордарга суруйуон сөп. Росздравнадзор диэн тэрилтэҕэ дии. Оннук тэрилтэҕэ баар буолуон сөп диэн. Инбэлииккэ таххарбар бу направление биэрбэтилэр диэн дии. Сөп. Онтон бу холоро киһи бу Поликлиникаҕа кэллэ, ылла чэ буһуругун хэп. Онна бэйэтэ ыыппат поликлиника ыытар буоллаа дии. Уопсайынан бу хас бириэмэни ыларый бу? Ити билигин барыта проактивно кэлэ турар буолан, электронно направление кэлэр дии. Бу ыарыһах поликлиникаҕа кэллэ, направлениетын оҥортордо, быраас үс күн иһинэн ол направлениены биһиэхэ тириэрдэр. Үс күн иһинэн биһиэхэ направление кэллэҕинэ, биһиги үс үлэ күнүн иһигэр ол направлениены бэрэбиэркэлиибит. Ол бэрэбиэркэ түмүгүнэн туох баар ыарыы маннык чинчийиилэрдээх бэйэтэ анализтар көрдүүнэр да, ону барытын бэрэбиэркэлээн бараммыт, барыта этэҥҥэ буоллаҕына биһигини запистыыбыт. Ол направление кэлбит күнүттэн медико-социальная экспертиза 30 үлэ күнүн иһигэр барар. 30 үлэ күнүн иһигэр уже быһаарыныы ыламмыт, биһигиниэхэ докумуонун эбэтэр бэйэтигэр лично туттарабыт, эбэтэр почтанан ыытабыт. Онтон холобура ол ханнык эрэ медицинскэй чинчийиилэрэ эбэтэр анализтара суох буоллаҕына, биһиги ол направлениены балыыһаҕа төттөрү төнүннэрэбит. Ол төнүннэрбиппитин туһунан гражданины уведомляйдыыбыт. Балыыһа хаппат обследованиеларын 14 күн иһигэр оҥорон баран төттөрү биһиэхэ ыытыахтаах. Ити барыта бу оннук болдьохтордоох. Ити гражданин улаханнык онно-манна сүүрбэтигэр диэн, били бириэмэтэ ыгым буоллун диэн барыта ну, для убыстрения качества оказания услуги диэн нууччалыы эттэххэ. Вот, онтон эбии бу ити хүрбэ бюро үлэлиир диэбитим дии. Хүрбэ бюро үлэлиир, онтон билигин бу олоххо ылан көрдөххө, ити 30 үлэ күнүн иһигэр буолбакка, арыйча да биир распределение түргэнник барар. Аха. Онон фактически чэ биир эмэ нэдиэлэ буолуон сөп. Аны туран ити документар кэлбиттэрин барытын гражданины кытта үлэлэһэбит. Ол үлэлэһэрбит үлэлэһэрбит диэн хас биирдии этапка бу направлениеҥ кэллэ, биһигин записьтаатыбыт, бачча күҥҥэ кэлэҕин диэн итини барытын уведомляйдыбыт. Дьоннорго үлэлэһэбит, эбэтэр телефонунан свяһинэн, эбэтэр почтаннан, эбэтэр госуслуга тус кабинетыгар да барытыгар уведомлениелар баран иһэллэр. Онон гражданин холобура связька суох да эбит буоллаҕына, эбэтэр эппиэттээбэтэх да түгэнигэр госуслугатыгар киирэн көрөр. Ол госуслугатыгар тус кабинетыгар ону чыһылата, датата барыта баар буолар. Эбиитин ону таһынан эттэххэ, бу экспертиза түмүгүнэн ханна группалаах инбэлиит буолбута, онтугайа барыта ол тус кабинетыгар көстөн кэлэр. Ол ааспыт холобура кэтэхтэн көрүүнү талбыт буоллаҕына, ыраах олорор улуус буоллун, эбэтэр хатаан кэлбэтэх буолан, эбэтэр балыыһаҕа сытар буоллун, кини ол кумаахы докумена почтанан тиийиэн иннинэ ол буолбут дьукунун бүтүүтүгэр көрөр. Түмүгүн барытын госуслуганан билиэн сөп. Ханнык түһүмэххэ тиийбитин оччо барытын көрө Ону барытын көрө олорор буолла дии. Сөп. Онтон чэ ол арай түмүгэ кэлбит, ону бу түмүгүн кытта арай гражданин сөбүлэспэт буоллаҕына, холобура чэ ол группатын да буоллун, эбэтэр олох даҕаны били аккаас даҕаны кэлбит буоллун, бу хас күнүнэн бу үҥсүүтүн биэриэхтээҕий? Ити үҥсүүтүн ол госуслугатыгар кэлбит күнүттэн, эбэтэр бэйэтэ докумуона илиитигэр туппут күнүттэн биир ый 30 күн бэриллэр. Ол 30 күн иһигэр ти этэн аһарбытым курдук бастакы бюролар диэннэр бааллар. Онтон экспертный состав диэн бар, бу главный бюро үрдүнэн. Ол үрдүнэн федеральный бюро диэн бар, ити Москваҕа. Өп, итиннэ барытыгар 30 күн буола 30 күн иһигэр первичный бюрону 30 күн иһигэр кини экспертный составтарга обжалование суруйуон сөп, заявление, эбэтэр кэлэн бэйэтэ кумаахынан суруйар, эбэтэр почтанан ыытар, эбэтэр госуслугатыгар сразу тутатынан уже обжалование эмиэ биэриэн сөп. Ол 30 күн иһигэр, ол кэнниттэн экспертный состав главный бюро республикатааҕы баарынытын эмиэ сөбүлэспэт эмиэ буолуон сөп. Онно эмиэ 30 күн иһигэр федеральный бюро диэн бар, онно Москваҕа эмиэ суруйуон сөп. Ол эбэтэр онно барыта хас биирдии түһүмэххэ гражданин заявительном характере суукка биэрэн эмиэ сөп. Утунан эмиэ ол быһаарыллар. Онно барытыгар эмиэ оннук ити уведомлениелар бараллар, эмиэ тус кабинетигэр барыта ол ханнык этапка кини заявлениета сылдьара барыта көстөн иһэр. Дьэ ол аата түмүгүн ылан баран биир ый иһигэр чэ бастакы ол үҥсүүтүн түһэриэхтээх дии. Оннук. Онтон сөбүлэспэт буола эмиэ биирдии ый буола-буола баран Биирдии ый сроктаах, ол курдук ол федеральныйга тиийэн сөп, эбэтэр ол суукка биэрэн. Суукка любой момеҥҥа биэрэн сөп. Ээ, ол хайаан даҕаны барытын ааһан баран Хайаан даҕаны буолбатах диэн. барытын ааһан баран буолбатах аха. Ааха. Хөп. Онтон бу республикаҕа анал байыаннай операция кыттыылаахтарыгар бу медико-социальнай экспертиза үлэтэ хайдах тэриллэрий, кинилэргэ туох эрэ уратылаах дуо? Бу үрбэ түөрт сыл түмүгүнэн көрдөххө, биһиэхэ республика үрдүнэн 105-тэн тахса бу анал байыаннай операция кыттыылаахтара инбэлиит кэмиһиэтин аастылар. Кинилэргэ сүрүн уратыта диэн буоллаҕына ити холобура боростуой экспертизаҕа 30 үлэ күнэ барар диэтим дии болдьоҕо. Бу анал байыаннай операцияҕа кыттыылаахтары направление туттахпытына ити болдьохпут 10 күҥҥэ дылы кыччыыр. 10 үлэ күнүгэр дылы кыччыыр. Аны туран кинилэр анал байыаннай операция кыттыылаахтара направлениеларын туттахпытына биһиги документарын бэрэбиэркэлээн бараммыт туох эмэ медицинскэй ити анализтара дуу, чинчийиилэрэ дуу итэҕэс буоллаҕына Ону биһиги төннөрбөппүт. Курдары медицинскэй организация тахсабыт бэйэбит уонна бу маннык киһигит маннык обследование тоһуох диэммит бэйэбит бу уже 5 күн иһигэр ол запрос оҥороммут ол докуменнары булуохпутун сөп. Ити байыаннай операция кыттыылаахтара чэ хүрүнэ диэн ити военный травма буолар, илиитэ таҕа суох буолар дии. Итилэргэ сорох докуменнары тэтийбэт буолар. Ол докуменнары бу хамыһыйа түмүгүнэн ити барыта причинаҕа влияет. Ити инбэлиитин группатын таһынан өссө бу туохтан маннык буолбутуй диэн причина инвалидности диэн баар. Ол докуменнарын эмиэ биһиги бу анал байыаннай операция кыттыылаахтарыгар бэйэбит запрос оҥороммут 5 күн иһигэр эмиэ ити военно-врачебнай комиссияларга запрос оҥоробут. Холобура биһиэхэ ол гражданин оннук документ оһох кэлэр буоллаҕа дии. Оннук кэллэҕинэ оннук запрос оҥоробут. Онно ол военно-врачебнай комиссияттан түмүк кэллэҕинэ, ол биир күн иһигэр гражданины бэйэтин ыҥырбаккабыт эрээри, ол причинатын эмиэ уларытыахпытын сөп. Онно сүрүнэ диэн бу анал байыаннай операция кыттыылаахтара биһиэхэ уже лика группалаах кэлэллэр. Группалаах кэлэллэр, онно ити тус реабилитация программатын көннөртөрө, эбэтэр тугу эмэ эптэрэ, эмиэ направление оҥорторон кэлиэхтэрин эмиэ сөп. Ити түгэҥҥэ эмиэ 10 күн иһинэн түргэнник оҥоһуллан биэрэр. Онтон холобура ити тус программаҕа киирдэххэ, анатан аастахха, ити программаҕа эмиэ направление барыта көрдөнөр. Поликлиникаттан поликлиникаттан көрдөнөр эмиэ же экспертизаны боростуой экспертиза курдук толоробут. Туох баар ити техническое средство реабилитации ТСР диэн тус реабилитация средстволара дии. Ити костыль буоллун, ити коляска буоллун, интикэйдэрин барытын хаҥаттан хамыһыйааһыммыт оҥоруохтаахпыт. Онтон холобура гражданин аатын уларпыт буоллаҕына, эбэтэр бу размердара сөп түбэспэт буоллаҕына, эбэтэр чэ бу туох эрэ аадырыһын уларпыт буоллаҕына, ити, ити түбэлтэлэргэ кини хаҥаттан направление оҥортороро наадата суох. Инник диэн этиэххэ наада. Кини биһиэхэ кэлэн заявление суруйар. Суруйдаҕына, оччоҕуна биһи ол программатыгар аатын уларытан биэрэбит, эбэтэр ол размердарын уларытан биэрэбит. Ол аата инбэлиит поликлиникаҕа тиийэн хос анализ туттарар ыйнаата суох. Ол эрэн итиннэ этиэххэ наада хаҥа хаҥа өҥөлөрү эппэппит. Туо эрдэ баар өҥөлөрү бу программата срога бүтэлик буоллаҕына, онно онно көннөрүү эрэ буолар. Онто хаҥаҕа туохха эрэ наадыйар буоллахтарына, опять же, направление оҥотторуохтарын наада. Хаҥалыттан эмиэ поликлиникаларгар бараллар. Поликлиникаларга бараллар. Онтон өссө маннык диэн хороҕор баар буолааччы ити коляскалара дуу, эбэтэр костыллара дуу алдьаммыт буоллаҕына, ити алдьанар түгэннэригэр кинилэр биһиэхэ кэлбэккэлэр, Холобура, программаларын срогунан бу Российскай социальнай фондатыгар тиийэннэр өрөмүөҥҥэ дуу, эбэтэр хаҥан ыллыыга дуу эмиэ заявление эмиэ хоруйуохтарын сөп. Сөп. Андрей Вячеславович, оттон бу кэпсэтии түмүгэр оттон наар инники былаан иҥин диэн оттон ыйытааччыбыт. Медико-социальная экспертиза инникитэ туохханый дии саныыбын. Бу ылан көрдөххө, 25 сылтан лата улахан үлэ бара турар. Бу билигин экспертиза реабилитация бу чөл олоххо түһэриитэ, реабилитация уонна абилитация диэн понятиелар үөскээтилэр. Онно барытыгар бу 191 федеральный закон уларыйыыта буолар. Онно даҕатан эттэххэ бу медико-социальнай учреждениелар функциялара элбээтэ. Комплексная реабилитация диэн улахан российская программа киирэр үлэҕэ киир уже бу быйылгыттан киирдэ уонна поэтапно 2030 сылга диэри уларыйыы киириэхтээх. Онно буолар бу хас биирдии инбэлииккэ тус бэйэтигэр көмөлөһүү, маршрутизация оҥоруута, сопровождение оҥоруута диэн баар. Ону барытын бу ити интернет ситимин нөҥүө проактивном режиме барыахтаах. Ол таһынан эттэххэ ити комплекснай реабилитацияны таһынан бу инбэлиит хас биирдии тэрилтэтигэр реабилитационнай центрдарга хайдах тиийбитэ, төһө бу туһалаах буолбута, ону барытын төттөрү обратной связынан ыламмыт, оценкалаан, аныгыскы икки сырыытыгар кэлиитигэр ол ити ону учуоттаан тураммыт бу программатын уларытан дуу, эбэтэр тугу эрэ эбэн, эбэтэр тугу эрэ көҕүрэтэн биэриэхпитин эмиэ сөп. Оннук, оннук, оннук сыаллаах-соруктаах билигин баран иһэр сөп. Ити уларыйыы барыта 2030 сылга дылы буолуохтаах. Онно буолуохтаахтар ити стандартизация реабилитационных мероприятий диэн эмиэ арыллыахтаах. Онно барыта бу туохтар бааллар өссө эбиитин целевые реабилитационные группы диэннэр баар буоллулар. Ол эбэтэр бу хас биирдии ыарыһах инбэлииттэр ханнык биир маннык туох ыарыылаах бөлөхтөрүнэн реабилитационнай группаҕа буолуохтарын ну оҥоруох маршрутизация буолар. Андрей Вячеславович, махтанабын бүгүн кэлэн биһи биэриибитигэр кыттыбыккар уонна үлэҕэр инникиги да ситиһиилэри баҕарабын. Махтал. Күндү көрөөччүлэр, угуйу кэнтэн көрсүөхпүт. Күндү көрөөччүлэрбит быһа эпииргэ эйгэ биэриини көрө-истэ олороҕут. Биһиги билигин бу куйаар ситимигэр баар угаайылар туһунан кэпсэтиэхпит. Онно эһиги ыйытыылаах эбэтэр бэйэҕит санааҕытын суруйуоххутун баҕардаххытына ыытаарын социальнай ситимҥэ 8914 279 22 62. Отон мааҕын ити биэриибит саҕаланытыгар эппитим курдук хомолтолоох статистика олох тиһигин быспакка кэлэ турар. Күн аайы араас угаайыларга биһиги бу Саха сирин олохтоохторо киирэн биэрэ олоробут. Ыалдьыттарбытын көрсүөхэйин биһиэхэ кэлэн олороллор Яна Герасимова, Саха Республикатын Ис дьыала министиэристибэтин холуобунай ирдэбил управлениетын исписэлииһэ, полиция капитана уонна Ярослав Атласов, Саха Республикатын Ис дьыала министиэристибэтин холуобунай ирдэбил управлениетын исписэлииһэ, полиция лейтенана үтүө күнүнэн. Ото ти эптибитчи күн аайы кэриэтэ хим биир отал быҥҥа киирэн биэрэ олоробут, наһаа элбэх хаччыны ыытабыт. Билигин статистика ити туһунан туох диирий? Бу хүрбэбэс сыл саҕаланыытыттан уопсайа республика үрдүтүнэн 1300 киһи курдук түөкүттэргэ хаччытын быдьата. Уопсай уоруллубут хаччы 400 миллион курдук буолар. Былырын сылы кытта тэҥнээн көрдөххө, үрдээбит Түлүпүөн нөҥүө уоруу үрдээбит. Нерюнгри районугар, Мирнэй районугар, Мэҥэ Хаҥаласка уонна улахан бырыһыана иһин биир Дьокуускай куорат буолар. Уонна билигин саамай тарҕатыллыбыт республикабыт үрдүнэн түөрт ньыма бар. Ол буолар фишинг. Бастакыта фишинг буолар. Фишинг диэн буоллаҕына били туох ссылка ыыталлар на сайт диэбит курдук. Оннотон безобидный данный ссылка буолуон сөп. Проголосуйте за моего ребенка диэн WhatsApp нөҥүө. Оннук кэлээччи аҕай. Вот. Онно бу ыытар дьон бэйэлэрэ да билбэттэр, например, мошеннический кем буоларын. Вот онно киирэн хаалыахтарын сөп. Онно буоллаҕына ити фишинга киирдэххитинэ отон взлом буолар. Госуслуг, данных, утечка данных барар барыта. Ити бастакы ол манна бу Саха сирин тугур тэнийбит биир ньыма. Так, өссө баар бу Центробанк үлэһиттэр ийэлэр, ФСБ, госуслуга, отон МВД уопсайынан орган үлэһиттэринэн эмиэ эрийэллэр. Вот, ФСБ өттүгэр барылара туохтара биир, ньымалара биир. Туохтара предлогтара атын буолар ити. Центробанк, ФСБ. Ханнара хаччы ыттыгыт иҥин. Да, вот оннук дииллэр. Бу хаччы ыттыгыт, эһи хаччыгыт Украинаҕа баран эрэрдэ дииллэр. Эбэтэр буолла бу эһиэрдэ үлэлии сылдьыбыт, эбэтэр үлэлии сылдьар организациятыттан ФСБ проверката буола турар диэхтэрин сөп. Аха. Онно буоллаҕына, онно ФСБ проверкатыгар били эмиэ утечка данных буолла. Эһиги хаччыны ханнары ыыппыккыт, хас эрэ мөлүйүөнү. Вот, ол иһин билигин для урегулирования этого вопроса биһиэхэ ыытын диэн на безопасный счет диэбит курдук буолар эмиэ. Тан госуслуганан иин взломойдыларын элбэх, потому что тугунан эрийэллэр диэн туох предлогтара сотрудник оператор сотовой связи Мегафон, Билайн, МТС онно энергосбыттан даҕаны эрийэллэр, домофон, туохтан страховой киэнтэн компанияттан эрийэллэр, туохха поликлиникаттан эмиэ эрийэллэр. Поликлиника бу электронный очерка вы записаны дииллэр. Там бу дьоннор суруттарбыт буолахтар, кырдьык суруйтарбыт буолаллар. Аны буоллаҕына электронный очерка тураргытыгар подтвердите диэн этэллэр. Ага, смс кэлиэҕэ дииллэр. На самом-то деле ол туох били госуслуга киэнэ ролля. Ол госуслуганы взломойдулар. Взломойдаабыттарын кэнниттэн аны ол же мошенниктар анараа өттүттэн туох ыыталлар. Эмиэ ссылка ыыталлар. СМС госуслуга киэниттэн кэлбит курдук. Ага, ол госуслугаттан кэлэн буоллаҕына туох диир? Если совершен вход, если вы не совершали, то позвоните по указанному номеру, мошеннический номер. Эмиэ онно эрийэллэр, онно якобы сотрудник госуслуг олорон эрэ эмиэ кэпсиир. Да, вот действительно мошенники взломали ваш, ваши данные дииллэр. Ага, вот сейчас хотят взять кредит на ваше имя, несколько миллионов, ону дьон ыксаан хаалар. Дьон ыксалын туһана сатыыллар кинилэр. Онтон буоллаҕына сейчас переведем на сотрудника Центробанка либо ФСБ дииллэр. Ага. Далее сотрудник ФСБ эрийэр. Ол сотрудник ФСБ эрийэн там даже по видеозвонку билигин эрийэллэр. Видеозвоногунан билин искусственный интеллект, ол иһин буоллаҕына барытын Кабинетын кытта Ага, кабинета, манна там портрет Путина диэбит курдук, онно бу бэйэтэ өссө удостоверение манна көрдөрөр. Я сотрудник ФСБ диэн. Формалаах олорор Ага, ага, оннук гыналлар. Онно всех этом не хватит была даже сотрудников ФСБ диэбит курдук. Онно тем более оннук гыналлар. Эрийэ олорорго дии. Ага. Надо буоллаҕына бэйэлэрэ булуохтара диэбит курдук сотрудники. Бэйэлэрэ оннук звонну дакаастыылар барбаттар. Вот онно ол ФСБ дьэ куттаан барар эмиэ. Аха, бу хаччы маннык-маннык барбыт, Украинаҕа поддержкаҕа барбыт дииллэр. Вот, эһи счеккутуттан ону билигин дальше ол счеттан ханна даҕаны эһиттэн өссө ыыппатыннар гына, өссө эбии кредит ылан ыыппатыннар гына эһи кредит ылыаххытын наада дииллэр, встречный. Ол кредит ылбыттарын кэнниттэн биһиэхэ анна безопасный счет ыытаҕыт дииллэр. Вот ол оннукка дьон киирэн аай биэрэр. Ити барытын туохтан хааланар ти энергосбыт, счетчик, вот поликлиника диэн битти. Оны ити сотовай связь. Сотовай связь оператор. Договоргын халгыы уһатаҕын дуо дииллэр, бу нүөмэргин туттаҕын дуо дииллэр дии. Оннук гыналлар. Дальше кэпсэтиэхин маҕар. Ону дьон ыксалын туһанан биэрэллэр кинилэр. Постоянно хаччыгыт барда, хаччыгыт ханнык эрэ диэн. Онно инвестиция билин киирэн биэрэ дьыллар биһиэхэ дьоннорбут. Үксэ ону билин эдэр эрэ дьоннор буолбатах. Биһиэхэ биир случай баар этэ. Хэттэ уонтан тахалаах бабушка эмиэ инвестиция киирэн биэрбит этэ. Ону билин инвестиция диэҥҥэ ити любой даже ВКонтакте или социальный ситимҥэ олороҥҥун туохтар таххан кэлэр рекламалар. Или бу аннык телефон оонньуу тур оонньуу олордоххуна туохтары таххан кэлэр рекламалар обычный. Ага, Газпром инвестиции ага, платформа. Онно дьэ даанайдарын хаалларан биһэллэр, онно дьоннор звонунан киирэн бараллар мошенниктар. Вот. Бастаан атон забрасывают удочку диэбит курдук. Бастаан эн 4000 ыытаҕын, ону эйин корми гынаннар бу, бу действительно это работает диэбит курдук аха алта аҕыс тыһыынчаны ыйын ыытан киирэн бараллар аха. Онтон уже эн по крупному они хумаҕаран. Итэҕэйэр итэҕэйдэҕин. Аха. Вот, а бу дьиҥнээх эбит албыннаабаттар. Дьэни онтон Дьон ол иһин миллионнан ытан бараллар хаччыны. Онон киирэн биэрэллэр. Чоҕуна ити биһиэхэ хаамай ити түөт этиллибит. Аха, ити түөт этиллибит, онно сөт туохтар бааллар. Оны таһынан элбэхтэр мошенничество туттара. Ити Авито, Юла гин товаргын иһин атыылааргын оннор эмиэ дьоннор түбэһэн биэрэллэр. Это, блин, любой киһи билэрэ буолуо, то что объявлениеҕын таһаараҕын, юлааҕыгын, ону сразу же дьоннор суруйан бараллар дии. Аха, онно этэллэр, эн товаргын мин ылаары гынабын, но атын куоракка баарбын диэннэр. Вот. Блин, ссылка ыытыам, онно ол ссылканан хаччы киийэр дииллэр эйиэхэ. Вот ол ссылка киирбитин, бэйэн банковский банковский картам тугун нөмерин суруйбуккун кэнниттэн биэҕиттэн устан наоборот. Барыта даҕаны кутталлаах диэбит. Барыта да куттал. Атын ол иһин лишний раз хайабаккын. Кимниин да Кимниин да кэпсэппэккин. Төлөпүөнүнэн ин араас сотовай оператордары инэрийдэхтэринэ төттөрү эрийэн бэрэбэккэлиэххэ наада барыта. Или эбэтэр чугас отдел полиции бараҕын бэрэбэккэлий. Кырдьык полиция сотруднига эрийдэ дуу, ФСБ киһитэ эрийдэ дуу, үлэһитэ. Хаста да бэрэбэккэлээн баран биирдэ биэриэххэ наада данныйгыт. Ну, данныйдары биэрэр вообще уопсайынан биэриэххэ наада кимиэхэ даҕаны. Паспортные данные, личные данные, особенно эти картан данныйдарын хаччын бар картатын данныйдарын. Ону билин директордары эмиэ взламывайдылар директор Тэрилтэлэр генеральный доктор эгин. Вот, онно кини аатыттан телеграммынан хуруйаллар. Ол кэмҥэ отон лучше директорга эриэхэ надо диэбит. Действительно ли вы, ну, вряд ли диэбит курдук буолар. Онно отон ол хайачылар били кимне буоларый взлом били не диир буоллаҕа дии взломойдаатылар биһини ону директорын эмиэ этэр эн билигин кимиэхэ да этимэ вот а иначе ФСБ биһиэхэ уголовный дьыаланы тардыа диир вообще кимиэхэ да этимэ это только между нами диэн эмиэ оннук куттааһыннаахтар буолаллар Оруйан гыналлар ол дьоннор атын дьоҥҥо кэпсээн ол түөкүттэр буолалларын билбэтиннэр гына. Оруйан оннук кистииллэр, биир киһини итэҕэтэллэр, уонна ол биир киһини хаста хардыылаан тириэрдэллэр ол хаччыларын уорааһыҥҥа. Аны баан үлэһиттэригэр эмиэ итэҕэймэн диэн этэллэр. Бу мошенниктар ол доктор потерпевшийдарбытыгар. Потому что били баан бааҥҥа тиийэн хаччы угаллар диye. Банкомат через ыыталларыгар иин. Мөлүйүөн иин сумма болор. Но баан үлэһитэ обязательно ыйытар. Не мошенникам ли вы отправляете деньги диэн. Онно эрдэ хайаан биэрэллэр мошенниктарын ыныраа дьоннору бэлэмнииллэр. Бэлэмнээн кэбиһэллэр аха. Вот наоборот кимиэхэ да итэҕэйимэн баан үлэһиттэрэ кинилэр бэйэлэрэ мошенниктар игин диэн. Ол иһин дьон хуох там массыыналаары гынныым, хайаары гынныым диэбит курдук оннук хайаан биһэллэр. Атын тугу эрэ этэллэр дии. Оту уопсайынан киһини туох сэрэхэчитиэхтээҕий бу билбэт киһин эрийдэҕинэ бу түөкүн диэн киһи туохтан билиэн сөбүй? Ото сэрэхэчийэн куттаныан нааданый? Это уопсайынан Данныйгын ыйытан бардаҕына. Данныйдаргын оттон билин сотрудник ФСБ, МВД, эти банк данныйдары ыйыппаттар буоллаҕа дии. Ол бааҥҥа оттон билэллэр прекрасно диэби курдук эһи данныйгытын сотрудник того ФСБ эмиэ МВД ол эриэн ыҥыра ылара оһоҕо туох эрэ туохтаах буоллахытына раз дьиэтигэр тиийиэ диэби курдук буолуохтарын сөп. Ону билин самозапрет диэн баар на кредиты. Ону госуслуга киирэҥҥит самозапрет диэн туруораҕыт. Онно билин атын дьон киирэн эн даакынан киирэн лаатаатахтарына хайабаттар. Кыайан ылбаттар аһаа кредит. Биһи булу көрөөччүбүт ыйытар хэп хайабылыанньа мошенниктар туһунан биэрэргэ электроннай почта аадырыһын этиэххит дуо? Уопсайынан бу маннык хайабылыанньаны хайдах ылаҕытый бу түөкүттэргэ холору бу киирэн биэрбит киһи дуу эбэтэр бу чэ киирэн биэрбэккэ эрэ бу холору түөкүттэр диэн билбит буоллахтарына дьонтон. Ага, в основном дьоннор биһиэхэ в отдел кэлээччилэр, ближайший отдел полиции, либо звоннуллар телефонунан. Так, бу миэхэ мошенниктарга хаччы ыытан эрэбин быһылаах диэн, онно биһи сотрудниктар булатын доктор немедленно на сүүрэн тиийэннэр тохтотооччулар орох тухтарын движение такие подозрительные. Онтон буоллаҕына, в основном ближайший отдел полиции обращайся гынаҕын. Хатаан тиийбэт буоллаҕына? 112 арыйаха. 112 арыйаҕыт. Онно тутатына эһиитини переводтууллар. Борьба именно с түөкүттэри кытта утарылаһыы специалистар бааллар. Онно эриэн дальше тугунары кэпсииллэр. Ото сайтка биэрбэттэр даһата? Сайт на МВД Якутия сайтыгар биэриэххэ сөп. Электронно ол ол сайтка тиийэр, онтон улахан руководитель через кэлэр, ол иһин түргэннии отделга барыахха наада. Саамай түргэн ньыма ол тиийэн биир. Или сусоникке. Эбэтэр биһи тон сотрудниктарбыт тиийэллэр бир. Ол зонаадахтарына харада тиийэллэр. Дьон хайыр буллаады билин хачытын эрэр ыксаан хааланнар Ханна да барыахтарын билбэттэр, онон полиция звоннулар. Ол кэмҥэ биһиэттэрэ сүрдэн тиийэннэр заявление онтон ылыахтарын сөп. Отон холоро хэрэйдэххэ даҕаны маннык дьыалалары арыйарга олус уустук буолуо дии саныыбын. Арыйыы дьыалата билигин хайдаҕый? Скрытие бар. Но отон туох биир олох ыарахан буолла дии. Раскрытие өттүтэ. Потому что эн ханна да көрбөккүн. Даже бу дьоннору албынныыр дьоммут за границу бааллар. В основном чэ Украина өттүтүгэр иин бааллар. Украина спецслужбалара дааны буолуохтарын сөп. Ол иһин государственный уровне буолуохтара дигиннэр. Онтон иһин биир так раскрытие бар. Ох диэбэппит. Дьоҥҥо төҥүннэрээччилэр бу хаччыны мошенниктар уорбут кэннэрин игин били дьоммут тута сылдьыбыттара. Онно ол ааҕан таһаараннар дьоҥҥо хаччыларын төҥүннэрэллэр. Аны билин блокировкалаан биһэллэр. Хороҕор хайыылар дии дьоннор ыытан биспит буолаллар. Онно түргэн соҕустук кэлэн эттэхтэринэ, ону биһи банк через таххаммыт заявление уголовное дьыала ол көбүтүлүннэҕинэ блокировкалыахпытын сөп. Ону дьон маннык хойутаан баайда кэлэр хороҕор. Чэ уонча күн, 15 күн иин буолан бараннар кэлэллэр чэ. Миигин мошенниктар албыннаатылар, мин төһө эрэ хаччыны ыыттым диэннэр. Вот оннук гыммакка эрэ сразу кэлбит ордук. Уһаппакка кэҥэппэккэ, ол иһин оттон ол кэмҥэ биһиги блокируйдааммыт хаччы банк киэнэр тохтоон хаалан сөп. Ото кинилэр эмиэ ол туохха сылдьар буоллахтара дии били турукка сылдьаллар буолуо. Ол эрэ эн туох эрэ спецоперацияҕа кыттаҕын, кимҥэ да этиэ уохтааххын иҥин дииллэр. Ол иһин ону кэтэһэн баран сылдьаллар. Аха, ник дииллэр. Бу эбэтэр кимиэхэ да этимэ дииллэр. Бу чугас дьоҥҥор, кэргэҥҥэр, оҕолоргор этимэ диэн куттууллар. Потому что правилах это туох диидинэн уголовный дьыга бэйэҕэр тэриллиэ диэн куттууллар, ФСБ-ларбыт диэн куттууллар. То ол иһин биһи төһө кыайарбытын кыайарбытынан профилактика ыытаатыбыт организацияларга, коллективтары мунньан, районнарга хаманык памятка түҥэтэбит. Ну, чтобы люди были осведомлены, началыттаха, да? Үллэһээтибит по профилактике. Уна тиһэпкэ Дьоннор түбэспэтиннэр гына. Дьону ыксатаннар билэ киллэрэн биэрэллэр эбит. Бу хибилигин бу олох дьаһыбы буолла, хибилигин бу барда, бу нааккар дьэ кредит оҥоһулунна мөлүйүөҥҥэ, ол онно утары дьэ кредитте ыл иҥин диэн дии холобура итинник. Или хаччыгын уораары гыннылар, ол иһин безопасный счетка угуохха наада хаччыгын Итинник киһиэхэ туох сүбэни биэриэххэ сөбүй? Бу итинник били ыгылыйан хаалбат иҥин Ыкса угар. Любой любой киһи эрийдэҕинэ атын куолас ол сразу эрийээт кинилэр давигналар. Улахан улахан куоластанарын түргэнник хаҥараллар. Ити барыта психологически давигнар киһини ыксатар. Ол иһин кэпсэтиэх наада. Бастатан туран кэпсэппит буоллаххына уже итэҕэйэн киирбит буоллаххына то бирибэккэлиэххэ наада, уоскуйа түһүөххэ наада, уонна дьоҥҥо кэпсиэххэ наада, билэр дьоҥҥор. Чугас дьоҥҥор иһин бир икки төбө токкуйдуура биир төбөттөөҕөр быдан была дии. Ол иһин ол икки төбө баҕар түөкүттэр буолуо диэн муннук туох киириэ дии сомнение киириэҕэ. Уонна иһин бир ол оннук толкуй киирдэҕинэ уже токкуйдуур бу киһи. Именно сразу итэҕэйэн барбат, уже хас даҕаны санаа истэн кини уже токуйдуон сөп. Ол иһин бастатан туран уоскуйуохха наада уонна барытын бэрэбиэркэлиэххэ наада. Ото билигин ити үксэ хастаах дьоннор киирэллэр дуу эбэтэр эдэр дьоннор дуу оннук баар Туох биһиги бастаантан урут туох техныртыбыт хастаах дьон киирэн биэрэр диэммит. Но оттон как практика показывает туох буолла диэн. Эдэр дьоннор наһаа элбэхтэр. Инвестиция өттүгэр онно услуга связь өттүнэн киирэн биэрэллэр. Үксүн анализ түмүгүнэн отутуттан биоһун саастара эбит. Үлэһит. Үлэһит. Организация именно үлэлиир дьоннор. Социально үлэлээх дьоннор. Улахан аҥаар оннук. Сөп. Аха бу билигин кылгас кэм хаалла. Эһиги бэйэҕит оттон бу санааҕытын көрөөччүлэргэ этиэххитин сөп, оннотун сүбэҕитин. Оттон бу биһи туохпут сүбэлиирбит диэн самозапрет туруоруохтарын наада мастан туран ити госуслугаҕа онно буоллаҕына ити определение номера диэн баар диэн Сбербанк киэнэ баар мегафон киэннэрэ бааллар оннугу туруоруохтарын наада ол оннук киэҥҥэ хотя бы мошенник диэн подозрение на спам диэн көстөр дии үрдээн быыһыыр киэн эмиэ вот оннуттан биллибэт подозрительный ссылкаларга эн киирбэккэ эрэ Төһө даҕаны ол куоластаан хайаан диэбиттэрин онтон биир кутталлаах лучше хайаабата курдук диэби курдук. Оннотон инвестицияҕа эн быһаарсыбат буоллаххытына эмиэ инвестицияҕа эмиэ киирэн биэримэн. Вот инвестиция инвестиция өттүтэ олох ыарахан киһилигинэн хайаан көрдөҕүнэ. Вот. Хэп. Аха. Яна, Ярослав, махтанабын бүгүн кэлэҥҥит бу дьоҥҥо эмиэ тылгытын-өскүтүн тиэрдибиккитигэр, сүбэлээбиккитигэр, амалаабыккытыгар. Күндү көрөөччүлэрбит, биэриибит түмүктүүр түһүмэҕэр кэпсэтиэхпит уоппуска уонна уоппускаҕа айан төлөбүрүн туһунан. Дьэ, сорох-сорохтор бу уоппускаҕа диэри көҥүтүн ааҕа сылдьар буолуохтааххыт, онтон нууччалыы таха проездтаах дьоннор өссө күүскэ кэтэһэр буолуохтааххыт. Дьэ, бүгүн ол туһунан барытын билиэхпит, уоппуска уонна уоппускаҕа айан туһунан. Ыалдьыппытын көрсүөхэйин биһиэхэ кэлэн олорор Владимир Владимирович Николаев, Саха Өрөспүүбүлүкэтин Үлэ судаарыстыбаннай инспекциятын үлэ харыстабылын отделын салайааччыта Владимир Владимирович үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэ, бэс ыйыгар отто дьэ уоппускаларбыт үксүлэрэ үлэһит дьоҥҥо саҕаланаллар дии. Уоппуска диэн уопсайынан дьэ ким ылыан сөбүй уонна төһө кэминэн, төһө үлэ болдьоҕун кэминэн кэнниттэн. Ата биһиэхэ бу холобура хас биирдии үлэһиккэ, хас биирдии тэрилтэҕэ үлэ уонна үлэһит иккэрдигэр трудовой договор диэн баар дии. Хас биирдии официальный үлэһиккэ уонна дии трудовой договорга иһин биһурла сылдьар. Хас күн бэриллэрий? Бу үлэһиккэ хас күн бэриллэрий уонна ханнык кэмҥэ бэриллиэн сөбүй диэн. Холобура биһиэхэ график отпусков, согласно графику отпусков буолуохтаах. Киһи отпуска Онтон бу северный биһиэхэ холобура бу Саха сиригэр буллаҕына аччаабыта биэһин күн буолуохтаах. Хаамай кыччаабыта. Аччаабыта, хаамай аччаабыт биэһин күн буолуохтаах. Онно право на отпуск имеют сыл аҥаара үлэлээбит дьон уже отпуска барыан сөп. Холобура. Сыл аҥаара үлэлээбит дьон уже отпусканы ылар кыахтаах холобура. Ол аата мин тэрилтэҕэ алта үлэлээтим, отпуска барыахпын сөп дии. Холобура биһиэхэ туох диэн дии холобура били хороҕор срочный трудовой договор диэн баар буолааччы. Оннуктарга булаан холобура сыл аҥаара иһигэр үлэлээбиттэргэ бэриллибэт отпуска. Сыл аҥаарыттан элбэх буоллаҕына ол срочный биир сыллаах срочный буоллаҕына киниэхэ отпуска күн эмэ бэриллэр. Аччаабыта ол биһиги күн бэриллэр. Оччо срочный трудовой договор да диэҥҥэ эмиэ ылаллар эбит. Эмиэ ылаллар аха. Аха. Ото ханнык отпускалар көрүҥнэрэ баалларый? Холобура биһиэхэ бу основной отпуска бар. Основной отпускаҕа биһиэхэ олору бу Саха сиригэр олорор буоламмыт өссө сүбүтүт күнэ биллэр. Холобура биһиэхэ бу соҕуруу коллегалар бу соҕуруу үлэһиттэр буоллаҕына кинилэр отпускалара олох аҕыйах. 30 хас күн буолар холобура. Аччаабыта 30 хас күн буолар. Онтон биһиэхэ бу северный буолан холобура сүбүтүт күнэ бие биллэр. В течение календарного года үлэлээбит дьомҥо холобура дии. Уонна ону таһынан биһиэхэ дополнительный отпуск диэн бар. За работу во вредных условиях труда. Холобура биһи бу сварщиктарбы, холобура суоппардар игин эби биэс эбэтэр хэттэ күҥҥэ эмиэ ылаллар. Эбии биллэр отпускаларыгар. Ону ол таһынан өссө за ненормированность холобура отпуска эмиэ биллэр. Холобура бу үксүгэр биһи культура үлэһиттэригэр, үксүгэр бу представление көрдөрөр өттүлэригэр игин били оннук моменнарга холобура кинилэргэ эмиэ за ненормированность эмиэ эбии күн көрүллэр. Бу холобура барыта бу хас күн көрүллэригэр уонна за вредность хас күн көрүллэрэ эмиэ барыта колдогорга уһуллар. Холобура биһиэхэ бу федеральный бу Саха сиринээҕи профсоюз өттүгэр эмиэ бэйэтэ соглашениелаах. Онно киниэхэ бу чопчу уһурулла сылдьар хас күн бэриллэрий? Холобура кимиэхэ эрэ 5 күн, кимнээхэ эрэ 7 күн, за вредность кимнээхэ эрэ эмиэ за ненормированность эмиэ хас эрэ 10 күн, эмиэ 7 күн барыта колдогорга барыта уһурулла сылдьар. Сөп. Ото уонна холобура төлөнөр уоппуска уонна төлөммөт диэн эмиэ баар дии. Холобура төлөммөт уоппускалар диэн холобура биһиэхэ туох диэн төлөммөт уоппускаҕа киирсэр холобура бу учууталлар 10 сыл үллээн бараннар 10 сыл үллээн бараннар биир сылы быһа төлөммөт уоппускаҕа барыахтарын сөп. Холобура оннук буолуон сөп. Онтон буллаана сорох үлэһиттэр категорияларыгар була эмиэ за били отпуск за свой счет эмиэ ылыахтарын сөп диэн баар холобура. Онно дьиэ инник моменнарга эмиэ барытын нюанстардаах холобура кыра оҕолордоох дьиэ кэргэннэригэр эмиэ ийэлээх аҕатыгар эмиэ за отпуск за свой счет эмиэ бэриллиэн сөп холобура үс күн иһин по заявлению работника. Ити холобура балаҕан ыйын маҥнайгы күнүгэр иһин били оҕону оскуолаҕа бастакы кылааска иһин киирэр буоллахха Уонна по уходу эмиэ по уходу эмиэ бэриллэр уонна холобура үөрэххэ туттарсар буоллаҕына эмиэ отпуск за свой счет эмиэ ылыан сөп холобура үлэһит. Отун тэрилтэҕэ уопсайынан бу график диэн баар дии уоппуска графига. Ол хайаан даҕаны биһи онон барыахтаахпыт дуу эбэтэр иһин кыратык халбаҥныан сөп дуо? Онтон холобура бу үлэһит киирэр, үлэһит киирэр биһиэхэ син биир график отпусков син биир ахсынньы бүтүһүгэр оҥоһуллар. Хас биирдии тэрилтэҕэ. Хаҥа дьыл иннинэ холобура дии. Оҥоһуллар онно именно по графику отпусков отпускаҕа барыахтаах киһи. Онтон холобура по. Уже по обоюдному согласию с работодателем кини хаһан баар барыан сөп, отпуска хамнатыан сөп. Ону эмиэ ким холобура эрдэттэн график оҥоһулларыгар иһин бир били барыта быһаарыллар. Онтон уларыйар кэмигэр буллааны холобура бу үлэ биэрээччи кини аккаастыан сөп. Кини эн графиккын отпусков бар, бу графигынан барыахтааххын диэн холобура. Оннук моменнар бааллар. Онтон арай холобура маннык түгэн буоллун холобура бу үлэһит отпускаҕа барыан баҕарар, ол гынан баран ча холобура бу халайааччыта этэр билигин дьэ үлэ наһаа элбэх, эн барыма иҥин диэн. Оннук холобур гыныан сөп Инни мөккөрдөр таккааччылар аха биһиэхэ холобура ол үлэ үлэ биэрээччи тэрилтэ холобура ол график отпусков кэмигэр ыытан баҕарбат буоллаҕына бу ыытан баҕарбат буоллаҕына биһиэхэ заявление уруйаннар ол вопроһу биһини баһарыахпытын сөп. Холобура заявление нөҥүө эбэтэр бу горячей линияҕа да эрийэннэр холобура биһи телефоммутугар эрийэннэр даҕаны хайыахтарын сөп. Бэйэлэрин ыйытыыларын ыйыталаһан уонна таарыччы биһи маннык вопростаахпыт биһи отпуска ыытаттарын баҕарбаттар Оны биһи уже үлэ биэрээччитигэр ол бэрэбиэркэ тоһох предостережение диэн биэрэбит бастаан. Иһин биир хэрэҕэ мындык туох хэрэтэр курдук туох ньымаһа предостережение диэн. Предостережение биэрэбит онно истибэтэҕин уже проверка тахыахпытын сөп. Графикка турбуппуллаана улаата барыах. Оттон холобура үлэһит сөбүлэһэр уонна үлэлиир чэһэп холобура бу уонна онтуката буоллаҕына ол бу сылын көтүтэн баран аныгыскыга көһөн хаалар. Ол оннук көһөр да Биһиэхэ холобура отпуска күннэрэ сүммүрүсү гынар. Сүммүрүсү гынар. Холобура бу быйыл кини биһинники күн барыахтааҕын сүрбэ хасыр күн күн барбыт буллаҕына холобура. Хаалан хаалбыт. Хаалан хаалбыт буллаҕына киниэхэ эмиэ аныскытыгар эмиэ барыта маннык мунньуллан киирэн барар. Холобура маннык сорох тэрилтэргэ ону маннык ситуациялар буолан аастылар холобура били беребекелибит беребекелээн көрөбүт бу үлэһиттэр бу үлэһиттэр отпуска барбатахтар арааппыт диэн холобура. Ону отпуска ыытын диэн предписание беребит. Ол предписание бердэхпитинэ сорох үлэһиттэр үс-түөрт ыйга отпускаҕа барар түгэннэр буола сылдьыбыта. Отон уопсайынан хас сыл оннук мунньуллуон сөбүй? Холобура, дьэ, уоннуу күнүнэн баар наһаа элбэх мунньуллан хаалыа дии. Үлэлиирин тухары мунньуллан иһэр. Ээ, сотуллубат. Сотуллубат. Аа, иһин үчүгэй эбит эмиэ сотуллубата. Биир вопрос ити холобура ити проездпыт дии. Проездпыт мунньуллубат. Аа, дьэ, проездка киирдэхпинэ, ким проезд ылыан сөбүй? Ханнык тэрилтэлэр холобур чааһынайдар дуу, государственнай дуу, ханнык дуу? Проездка киирэр буоллаххына бэрт биһи үлэ кодексыгар 305 статья оһоруллаһыдьар. Киһи имеет право на проезд в пределах территории Российской Федерации. Эмиэ биһи бу северный үлэлиир дьоннор диэн холобура. Биһи холобура эмиэ соҕуруу коллегалар соҕуруу үлэлиир үлэһиттэр проездтара суох холобура. Онтон биһиэхэ бу икки сылга биирдэ бериллэр диэн. Ону биһиэнэ чопчу оһорулла сылдьар биһиэхэ бу бюджетныйга, федеральныйга уонна бу бюджетын таһынан эмиэ тэрилтэлэргэ эрэ бериллэр диэн проезд. Онтон биһиэхэ олорор чааһынай тэрилтэлэргэ улахан тэрилтэлэргэ бэйэлэрэ колдокурда проезд биэрэрбитин сөп диэн эмиэ хуруйаллар. Төксүгэр иһин бир баар буолар проезд. Но нюанстаах буолааччы размера бачча-бачча буолуон сөп диэн холобура. Бэйэлэрэ колдогордарыгар, бэйэлэрэ соглашениеларыгар маннык размердаах проездной көҥүллэнэр диэн холобура. Ону биһиэхэ бу проездка буллаҕына на членов семьи диэн проезд. Холобура биир оҕолоох буол, икки оҕолоох буол, үс оҕолоох оҕолорго барыларыгар эмиэ проезд көҥүл бэриллэр холобура. Уон аҕыһыгар диэри. Уон аҕыһыгар диэри. Онто уон аҕыһын туолан баран студент буоллаҕына? Студент буоллаҕына эмиэ бу туох кини справка бар буолуна, то что үөрэнэ сылдьар диэн, иждивенец курдук сылдьар диэн, ону справкалаах буолла эмиэ проезд бериллиэн сөп. Ити проездка биһиэхэ нюанс бөҕөлөрдөөхпүт холобура. Проездка бу үлэһит кини бэйэтин отпускаҕа таххар буоллаҕына, ол отпускатын кэмигэр эрэ бериллэр. Холобура, ыйытыы кирээччи мин проездпын оҕобор биэриэхпин сөп дуо диэн холобура дии. Инник моменнарга улаана эн отпускаҕа бараҕын, онно оҕоҕун илдьэ барар буоллаххына эрэ бериллэр. Туспа оҕо бар Туспа оҕоҕо бериллибэт, туспа үлэ туохар супругка илин бериллибэт диибит. Ол аата мин оччоҕуна били иитимнибэр бериллэр эрэ дии, холору үлэлээбэт холоро оҕобор эбэтэр устудьуоммар. Ону холобур маннык манньымнар ол кэргэнин үлэлээбэт буоллаҕына, кэргэн үлэлээбэт буоллаҕына эмиэ центр занятостан справка аҕалар, то что үлэлээбэт на иждивение хотя диэбит курдук диэн уонна оннук моменнар оннук справка берел, оччо киниэхэ эмиэ проезд бериллэр. Ээ, сөп сөп. Ото устудьуон оҕо оҕону буоллаҕына ол кол договорга суруллуохтаах дуу эбэтэр хайаан даҕаны бериллиэхтээх, то хайаан да буолбата бериллиэхтээх дуу? Студент оҕоҕо эмиэ справкалаах буола биирдэ бериллэр. Ол үөрэнэ сылдьар бу дохуота суох үлэлээбэт үөрэнэ сылдьар буоллаҕына киниэхэ бериллэр. Тэрилтэҕэ барытыгар да улаата кол договорга бу тэрилтэлэр бу холобура бюджетин тэрилтэлэргэ барыларыгар онтон холобура кол договордарга хурулла сылдьар буоллаҕына эмиэ нюанстардаах. Ол хуруллубатах буоллаҕына эмиэ бериллимиэн сөп. Ото ти билигин ИПлар, ООлар иин диэн ити бааллар дии хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэлэр кинилэр буолла чоҕуна эмиэ баҕа эрэ өттүнэн бу проеһы биэрэллэр эбитчи. Кинилэри били ким хатан киһи бу биэриэхтээххин диэн модьуйуу суох. Это биһиэхэ холобура отраслевой соглашениелар баалар. Холобура бу республика иһинээҕи отраслевой соглашениелар баалар. Кини тэрилтэ профсоюзтаах буоллаҕына, ол профсоюзка гарантия компенсация иһин биһурлаһыджыр проезд берилиэхтээх диэн. Онтон холобура улахан эмиэ тохторго федеральное отраслевое соглашение холобура эмиэ бу чох киэнигэр баар холобура бу атын сыроо киэнигэр баар холобура строительство өттүгэр онно эмиэ чопчу уһурлаһыджыр бу кинилэргэ берилиэхтээх диэн. Оны дьарытына булахтана кинилэргэ уже проезд. Оттон үксүгэр бар буолааччы. Тэрилтэлэргэ онтон кыра маннык холобура микропредприятиегин булаа эмиэ суох буолуон сөп. Владимир Иванович, бу көрөөччүлэрбит ыйыталлар хэп. Договорынан үлэлиир соцпакета суох буоллаҕына пенсионнай икки сыллаах проеһы төлүүр дуо? Договорынан холобура Договорынан үлэлиир социальнай пакета суох буоллаҕына. Аны биһиэхэ холобура итинник көрүөххэ наада хэп чуолаан договора хайдаҕыттан. Үлэ договора буоллаҕына киниэхэ көрүллүөхтээх. Уонна үлэ договора буоллаҕына, үлэ договорынан кини үлэлиир була киниэхэ икки сылга биирдэ көрүллүөхтээх проезд. Холобура ол тэрилтэлэргэ үлэлиир буоллаҕына. Онтон ити пенсионный өттүгэр була холобура пенсия сылдьар дьоҥмут буолуо скорее всего буолуо дии. Үлэлээбэт пенсионер. Ол пенсияларга эмиэ бэйэтэ туспа проезд диэн баар, ону эмиэ пенсионный өттүгэр барыта ити пенсионный нөҥүө ааһар. Оччоҕуна бу үлэлиир уопсайынан дьэ договорга барыта хорулла сылдьар буолуохтаах эбит дии. Аха, бастаан оччо бу договорбун баттыам иннинэ проездпын иин барытын онно ото ыйыталаһан бараммын дии. Үлэлиир пенсионер урут отпуската бүтэригэр проеһа төлөнөрүгэр 14 пенсионнай күннэрин эбинэр этэ. Аны оннук суох буолбут, отпуск иһигэр төннөн кэллэҕинэ эрэ проеһа төлөнөр дииллэр. Бу кырдьык дуо? Аха. Холобур, бу пенсионер үлэлии сылдьар дии уонна уоппуска ылар. Чэ бу биэһэн биэсин күнүн. Ол таһынан кини була 14 пенсионнай биле уоппускатын төлөммөтүн күннэрин ылар. Ол иһин уһаан биэрэр буоллаа дии. Ол иһин төннөрүгэр ол биэһин иккитигэр эрэ кэлиэхтээххин диэн эбит. Оччоҕуна улаата 14-дэ хаалан хаалар курдук. Учуоттаабат курдук. Ото тинэ мен нюанста көрүөххэ наада хайдаҕыттан. Холобур, уоппуска хайдах ыыппыттарыттан. По основному холобур отпуска хайдыппыттарыттан уонна ол северный хайдаһа биллибиттэн холобур көрүөххэ наада. Сөп. Отпускам август ыйга быйыл проезд туһаныахтаах этим, но июнь ыйга больничный ылан операцияҕа баран кэллим. Проеһым инниккэ төлөнөр дуо? Отон проезд холобура иһин биир киһи отпуска барарыгар төлөнүөхтээх, уонна икки сылга биирдэ төлөнүөхтээх диэн холобура. Имеет право биир сыл үлээн бараҥҥынан проезд ылыаххын сөп уже. Биир сыл полностью үлэлиигин, икки сылга уже проезд ылыаххын сөп холобура. Икки сылга ол проезд ылыан көмөтүгэр кини ыллаҕына туох диэн холобура авансом эмиэ ылыан сөп проезд сөп. Но кини холобура икки сыл иһигэр уурайар буоллаҕына Киниэхэ ол ол командировочный ол били пресс туттубут хачытын төннөрүөхтээх. Иккис сылын үлэлээбэккэ Пресс туттан баран уурайар буоллаҕына. Аха, уурайар буоллаҕына дии. Аха. Онтон бу түгэҥҥэ кини холобура август ыйга барыахтаах барыан сөп буоллаҕа дии холобура. Киниэхэ холобура график отпусков турар буоллаҕына график отпусков ячала били проезд проездтаах проехов туйан буоллаҕына ими бэриллиэхтээх. Ол бэс ыйыгар больничныйга барбыта диэн ол охсуохтаах буоллаҕа дии. Больничныйга сылдьыбытын эн проезд ылбаккын диэн буолбат буоллаҕа дии. Ноябрь ыйтан по уходу сиэммин көрөн олоробун. Проездной миэхэ көрүллэр дуо, туһамматаҕым үс сыл буолла. По уходу олорор буоллаҕына. По уходу олорор буоллаҕына, холобура, аны по согласию эмиэ тэрилтэ согласиетынан кини үлэҕэ киирэр, холобура да. Үлэҕэ киирэн баран сразу отпускаҕа барабын диир. Кини отпуска күнэ хаалбыт буоллаҕына холобура сөп. Отпуска күнэ хаалбыт буолла кини отпускаҕа барар, отпускаҕа баран баран проезд эмиэ туттар, туттуон сөп холобура. Аны мен көрүөххэ наада. Хас күн хаалбыт баар күн хаалбатах буоллаҕына, бу олорор холобура кини стаж курдук ааҕыллыбат. Холобура бу проездка кини иһин биир икки сыл үлэлээбитэ икки сылтан бэриллиэхтээх холобура диэн. Аны ол онтуой иһин бир бар буолуохтаах, онно те отпуска күнэ хаалбатах буоллаҕына хайдах аналарын билбэтим. Хин бир үлэҕэ таххан баран биирдэ туталлара буолуо дии саныыбын проездной Отпуска күнэ хаалбыт туһуохтуу диэн Эти основной отпусканнары кытта тэҥҥэ буолуохтаах проездной. Декрети кытта буолбатах ти. Аха, сөп. Дорооболоруҥ отпуск по уходу за ребенком эбээтэ ылыан сөп дуо, оплачиваемый дуо, мамата студентка ол иһин. Отпуск по уходу диэн эмиэ адьатын хос вопрос. Итиннэ була холобура эмиэ хайдах ситуацияттан көрүллэр. Холобура хайдаҕыттан. Но отпуск по уходу дигэнэн ылыхтарын сөп эрээри эмиэ барыта били справка нөҥүө. Справка бар буолуохтаах. Бу холобура оннук моменнар бааллар. Бу справка по уходу балыһа киирэр буоллаҕына холобура оннукка бэриллиэхтээх. Эбээлэргэ. Аха, хоп кини булу бу отпуск по уходу диэбит. Мээнэ отпускаҕа улаата эбээтэ ылыан сөп буоллаа дии. Төлөнөр дуо диэн. Төлөнүллэр отпуска дии оҕону көрөн олоруу. Балтараа ставкаҕа үлэлээтэххинэ хайдах төлөнөрүй отпуска? Бу ити отпуска обор эмиэ туохтардаах нюанстардаах биһиэхэ бу по совместительству үлэлиир буоллаҕына биржа төрүттээх үлэлиир буоллаҕына киниэхэ иһин биир по основному месту работы бэриллэр. Оттон 0,5 ставкаҕа кини эмиэ сыл аҥаарыттан элбэх үлэлээтэҕинэ эмиэ хас эрэ күн эбиллэр диэн баар. Но основной отпуск иһин биир кини бу биир туохха холобура основной по основному месту работы бэриллэр диэн баар. Оччо балтараа доставка үлэлээтэҕинэ хим биир төлөнөр. Биир оннук отпуска төлөнөр. Эбиллибэтти. Ханнык эбиллибэт. Аха. Мин пенсиялаахпын бу оҕом сокуоннай сааһын туола илик сокращениеҕа ыытар бырааптаахтар дуо диэн. Сокращение туһунан. Вот сокращение туһунан буоллаан антон эмиэ атын холобура тема биһиэхэ була сокращениеҕа эмиэ хайдах ыыталларыттан холобура. Кини тэрилтэ сокращение ликвидация буолар буоллаҕына атын оҕус буолар холобура. Онтон сокращение эмиэ бу штат аччаата, просто мээнэ сокращение буоллаҕына ол сокращение категория эмиэ бар попадайдаабаттар холобура. Онтон по по уходу олорорум диэтэ да. Оһох пенсиялаахпын оҕом хокуоннай сааһын туола илик. Туола илик диэ. Туола илик оҕону. Оннук Э, сокращение. пенсиялаах киһини ыытар буллаа дии. Кини кини пенсиялаах эбит сөп, онно хокуоннай сааһын туола илик оҕолоох эбит. Аха, оннук Антон киһини. нукка сокращение дохторун сөп. Холобура биэхэ була сокращение подпадайдаабаттар үс саастарын туола илик оҕолоох дьоннор сокращение ылыахтаахтар уонна декретка сылдьар дьоннор эмиэ сокращение ылыахтаахтар уонна холобура те инвалиды деген первый второй второй третий категория эмиэ сокращение подпадайдаабаттар. Сөп. Ага, бу аны нууччалыы ыйыппыттар хэп. Если я в отпуск полечу отдыхать в Абхазию, но по пути хочу заехать в Минск на 4 дня, как оплата производиться будет? В Абхазию полечу после Минска. Вот, итинник моменнарга эмиэ туох бэйэтэ үсүс сүбэ статья оһорулла сылдьар холобура. Биһиэхэ проездной хас да көрүҥэ бар холобура. Авиабилет буолуон сөп, ЖД буолуон сөп, автомобильный транспорт буолуон сөп, онон на личном транспорте эмиэ буолуон сөп. На личном транспорте холобура биһи ол заправка сылдьыбыт чекпытын барытын хомуйан баран биэрдэхпитинэ эмиэ компенсациялыахтарын сөп холобура проезд киэнин. ЖДга эмиэ купе холобура буллаҕына эрэ, купе вагон буллаҕына. Онтон бу водный транспортка эмиэ барыта чек бар буолуохтаах. Ата автомобильный транспортка автобус эрэ буллаҕына холобура, маршрутный автобус эрэ буллаҕына. Такси киэнэ көрүллүбэт аһаа. Отон бу эмиэ соглашениенан такси киэнэ эмиэ бар буолуон сөп, но эмиэ аҕыйах оҕус буолааччы. Обычно автобус уонна улахан маршрутный туох киэннэрэ буллаҕына эрэ. Ону биһиэхэ бу по кратчайшему пути диэн, онно в пределах РФ диэн холобура. Бу Минскайга бастаан барар буоллаан, киниэхэ Минскайга ылы барар тугу эрэ төлөнөр. Онтон Кыргызстаҥҥа дылы. Онтон бу холобура Абхазия барарта буоллар, холобура Сочинан аҕалын хаалты, аҕалын сөп этэ холобура. Ону эти авиакомпаниялар кытта по кратчайшему пути холотторото маны гынаачылар. Бу холобура Сочига баран бараннар эмиэ бу соҕуруу бараачылар холобура дии. Прямой буллаҕына, то холобура били пересадкалаах буллаҕына, онно буллаҕына эмиэ до границы справкатын ылааччылар. Российская Федерация до границы ылаллар, уонна до границы ылан бараннар эмиэ онтуйдарын компенсируйдууллар. Холобура в пределах. Ото бу холобура били транзит курдукка түөрт күҥҥэ тохтуон сөптө. Атын транзит түөрт күҥҥэ диэн билбэтим хайда эбит но им бир в одной точке диэн холобура. Онно холобура анник моменнарга туох справка предоставлять били прямых рейсов нет деген диэн справканы биэрдэхтэринэ хайаачылар компьютердаачылар. Ааха, оччоҕунан нугылыан наада эбитти. Ааха. Дорооболоруҥ бу командировка кэмигэр өрөбүлгэ үлэлээбит күммүтүн атын күҥҥэ өрөбүлүнэн ыларбытыгар ол күммүт төлөнүөхтээх дуо? Командировка кэмигэр өрөбүлгэ үлэлээбит күммүтүн атын күҥҥэ өрөбүлүнэн ыларбытыгар ол күммүт төлөнүөхтээх дуо? Командировка өрөбүл күҥҥэ түбэһэр буоллаҕына диэн эбит. Ото бу холобура биһиэхэ үлэ кодексыгар дьон командировкаҕа өрөбүл кэмигэр сылдьар буоллаҕына холобура били бээтин режима 2.5 2 буоллаҕына холобура өрөбүл күнүгэр түбэһэр буоллаҕына ол кэм кини не исполняет холобура үлэлээбэт буоллаҕына киниэхэ рабочий күн курдук ааҕыллыбат. Оннук буолааччы сөп. Рабочий күн күн ааҕыллыбат, онно ол күнүн по согласию работодателя атын күҥҥэ выходной курдук оҥорон биэрээччилэр холобура будний день. Рабочий күҥҥэ выходной ылыахтаах холобура. Ону рабочий күҥҥэ ини выходной ылбат буоллаҕына туйа төлөнүөхтээх таһынан холобура. Ото бу командировка химиттиэн баран үлэлиир буоллаа дии. Оччоҕуна эбиллиэхтээх да. Аны кини командировка дьэн чопчу үлэлиир буоллаҕына это уже сверхурочка уонна выходной день работа выходной день эмиэ барыта суруллуохтаах. Онно заявление биэриэхтээх холобура төлөммөт буоллаҕына кини. Бэйэтин работодатель заявление берер. Заявление берен баран прошу компенсировать расходы или компенсировать оплату за работу в выходные сверхурочную работу диэн типа урурлар уйар. Ол быдан кини төлөммөтөҕүн уже биэхэ государственная инспекция кэлэн кини заявление уруйахта биэхэ холобура понедельниктан пятницаҕа да понедельниктан четвергэ дылы прием граждан. Бу Орджоникидзе аатынан уулуссаҕа 10 нөмердаах дьиэҕэ олоробут. Холобура телефон нөмерэ 42 23 16 42 23 18 бу телефон нөмеригэр эрийэн кини билсиэн сөп. Хөп. Аха. Уй бу Аллах аллара түһэн хаалбыттар хөп. Отпуска хаччыта хойутаан кэлэн эрэр, ону мин ханна этэбиний диэбиттэр. Ону ити эппитим курдук биһиэхэ кэлэн биһиэхэ отпуска уонна проезд бу үлэ кодекса уһурулла сылдьар за три дня түһүөхтэр. Отпуска хаҕаланыан иннигэр дии. Хаҕаланыан иннэ. Ол график отпусков бар. График отпусковунан барар буллаана за три дня түһүөн сөп. Антону таһынан буллаана бүтүн нюанс буолуон сөп холобура. Антон за три дня иһин бүтүөхтэ. Ол хойутаан түһэр буллаҕына уже биһин өҥүө уонна биһин өҥүө ааһан баран обращениенан эмиэ отработкалар. Хөп. Аҕабыт үлэлиир тэрилтэҕэ ийэ үлэлээбэт, биэс оҕолоохпут, оччо бу хайабытыгар төлөнөрүй проездной диэбиттэр. Аҕалара үлэлиир, ийэлэрэ үлэлээбэт. Оны биэс оҕолоох. Ол аата аҕатын тэрилтэтигэр барда. Аҕатын тэрилтэтигэр бу биэс оҕотугар барытыгар кини проездной ылыан сөп. Оту кэргэнэ эмиэ дии, ойоҕо эмиэ ылар бу. Ойоҕун ойоҕун эмиэ дьабарын үлэлээбэт. Ол гынан баран ти справка диэбитин дьэ. Справка, ха, справка центр занятости справкалар, то что үлэлээбэт диэн холобура. Уонна учетка турар холобура бу туох диэҥҥэ справка биэрэллэр. Безработный диэн били справка биэрэллэр холобура. Аха. Онтон арай холобура холобура ойоҕо оҕо көрөн олорор выпускатыыр олорор буоллаҕына оннук ол оннукка оннукка улаана киниэхэ кини бэйэтин үлэтин алыан сөп ол тахан баран холобура. Аха. Так оннукка проездной бериллибэт. Аха. Бу сылга проезднойдаахпын. Проезд көһүөн син дуо? Бу сылга проезднойдаах. Холобура бэйэм оннук те. Бу икки сылга бидде бериллэр хэ проездной. Аны улаана кини икки сыл үлэлиин иннэ биир проездной туттуон сөп. Холобура. Үһүс төрдүс сылыгар кини биир проездной туттуон сөп холобура. Ону кини бу көһүөн сөп диэн көһүөн сөп холобура. Быйыл туттар баха эһил туттуоххун сөп. Холобура быйыл эйиэхэ оннук гарантия бар, эһиил эмиэ ол гарантия туттуоххун сөп. Но иккитэ барабын диэн буолбатах, холобура сөмүрү сигин бат. Аха. Үтүө күнүнэн проезд төһө бириэмэнэн төлөнүөхтээҕий? Вот, холобура, биһи бастакы төлөөһүммүт иһин биир за три дня буолуохтаах отпуска хэп. Ону ол кэн онну төлөмөт буолан холобура кэлэн баран чек барытын биэрэн баран ол чек барыта отработкаламмытын кэнниттэн киниэхэ төлөнүөхтээх. Это отпуска кэмигэр барыта буолуохтаах холобура. Отпуска кэнниттэн кини документ барытын биэрбитин кэнниттэн ол кэнниттэн начаас сразу төлөнүөхтээх. Аҕыйах күнүнэн. Сөп. Аха, дорооболоруҥ договорынан соцпакета суох үлэлиибин. Үлэ ыстааһа ааҕыллар дуо? Үлэ договорынан күн үлэлиир былаан киниэхэ үлэ ыстааһа иһин бир ааҕаллар. Холобура биһиэхэ бу былырыҥҥыттан усилиенна көрөһөчөбүт бу үлэҕэ тэрилтэ ылбыт буллаҕына үлэттэн тэрилтэ дьону уураппыт буллаҕына биһиэхэ биһи нөҥүө эмээ ааһар барда. Ити холобура бу электрон трудовой книжка бара көспүттэр ити. СЗВ ТД СЗВ диэн холобура биһиэхэ эмиэ отчетуннар бааллар докуменнар. Ол отчетуннары биһиэхин би көрөһөчөбүт ФСС нөҥүө барыта ааһар. Онно иһин би ким үлэҕэ ылбыты ким үлэтин уурайбытын иһин барыта көстөөччүр. Ону ол дааннайы кини иһин бир ыытыктаах. Онно иһин бир стаж автоматом онно иһин бир ааҕаллар холобура. Үлэ киирбит була кини официально үлэ үлэлиир буллаҕына киниэхэ стаж ааҕаллар. Эп. Дорооболоруҥ маннык ыйытыы баар. Тохтоон ааһар куоракка промежуточные дни 5 күн бэриллэр. Билигин Москва куоракка хонуга без ограничения буолбут дииллэр. Холобура, Дьокуускай, Москва, Египет, Москва, Дьокуускай. Москваҕа ол аата биэс эрэ күн буолбакка төһө баҕарар хонукка сылдьыахха сөп дуо? Онно эмиэ иһин биир справка наада холобура. Авиакомпанията справка наада. Бу хас күнүнэн өссө прямой рейс баарый, хас күнүнэн бэриллэрий диэн холобура. Онно улаана иһин биир кини справкатыгар бу холобура бу кэлэр, онон күнү рейс баар буоллаҕына Онон холобура оннук ааҕаллар. Дьиҥинэн ону прямой эрэ ааҕаллар холобура. Отон холобура рейс баарын да иһин аны билет суох буолумуон сөп. Оннук буолуон сөп. Аха, билет буолумуон сөп. Эмиэ оннук справкалыы наада. Бу билетов не было холобура оннук моменнарга эмиэ буолуон сөп. Аны эмиэ барыта эмиэ соглашение ааҕаллар. Холобура хорох докторга соглашениенан ол ханнык эрэ куоракка хас баар күн сылдьан сөп диэн холобура хас эрэ күн сылдьан сөп диэн буолуон сөп холобура. Ону иһин биир биһиэхэ иһин бир хаамай основнойбут ити үс үс статьяҕа хурлаан бир конечно туха диэн холобура. Пууҥа диэн. Аха. Проезд в отпуск студент оҕоҕо хас сааһыгар дылы төлөнөрүй? Отон бир көрөххө наада, но он аҕаһыгар дылы диэн, уонна холобура на иждивение сылдьар, холобура студенны сылдьар эмиэ ол били справка нөҥүө көрөн баран эмиэ хас сааһыгар дылы диэн холобур билбитим аҕайдаабыт буолар. Но эмиэ үлэлии сылдьыбат буоллаҕына инникки эмиэ бэриллиэн сөп. Студент буоллаччаҕына үөрэнэр сириттэн справка ылыахтаахпын дии. Аха. От отпуск графигым август по графику эрэ төлөнөр дииллэр. Мин июнь бардаҕым дии больничнай ыламмын дииллэр диэбит. Холоро отпуска сылдьан больничныйга баран буоллаххына эн бу отпускаҥ күнүн уһаан биэрэр. Холобура. Ол бу төрдүн күнүн дьыл буоллаххына отпускаҕа отпускаҥ кэмигэр ыалдьан бараҥҥын больничный оформляйдаабыт буоллаххына ол күннэрин эбии отпускаҕа эбиллэн биэрэллэр. Холобура. Онтон ити графигынан июньҥа барбыт буоллаҕына кини больничныйга барбыт буолла холобура ити моменнарга эмиэ больничныйда уһаан биэрбит буолуон сөп. Эконом класска авиабилет суох буолан бизнес-класс билет ылбытым төлөнөр дуо бюджетникпын диэбит. Ол итинниккэ нюанс бөҕөтө баар холобура. Хим бир биһиэхэ барыта хурулла сылдьар эконом кылааһынан төлөнүөхтээх диэн холобура. Аны билет суоҕун эмиэ справка биэрдэҕинэ бу средняя цена на эконом класс ол хаччытынан эрэ төлөнөр кыахтанар. Сороҕор өтө төлүүр эбитти. Аха. Дорооболоруҥ мин уоппускам икки аҥы аҥаардаммыта проезднойдаахпын, ону оҕолорбун бастакы аҥаарбар ыытан баран бэйэм иккис аҥаарыгар айанныыбын уонна бары бииргэ төннөн кэлэбит, оннук төлөнөр дуо? Дьэ, кырдьык олох ымпыга-чымпыга наһаа элбэхти. Ааха. Уопсайынан проезд. Олор оҕолоро туспа бараллар, ол гынан бэйэтэ тиийэр, аны төннөн бэйэлэрэ кэлэллэр. Аха. Темир кини ханнык момеҥҥа бэйэтэ выпуска бараргар кинини кытта тэҥҥэ эрэ сылдьан наадалар оннукка. Оччоҕуна оннук түбэһэр буолла иһин барыахтарын сөп курдук эбит дии. Тэҥҥэ барар буоллахтарына холобура тэҥҥэ бараллар, тэҥҥэ эрэллэр оннук эрэ момеҥҥа төлөнөр. Сөп. Аха, Владимир Владимирович, оттон наһаа элбэх ыйытыы ол гынан баран оттон эмиэ бириэмэбит хомойуох иһин бүтэн хаалла. Сөп. Аха, онон эмиэ махтанабын бу кэлэҥҥин наһаа үчүгэй сүбэлэри куруук биһиги көрөөччүлэрбитигэр биэрэргэр сүбэ-ама тоннаар кинилэр эйигиттэн компетентный диэн ото этэ этиэххэ сөп дии сүбэни ылаллар. Махтанабын. Күндү көрөөччүлэрбит, манан биһиги биэриибит түмүктэнэр. Сайыҥҥы үтүө күннэри этэҥҥэ наһаа үчүгэйдик атаарын, эһиил эфиргэ көрсүөхпүт.